Бу Москватааҕы литературнай институкка бииргэ үөрэммит Альбина Андриановна Борисова. Пожалуйста. Итиннэ видео сюжет тэҥҥэ бара туруоҕа, Аита Ефимовна билигин үлэлиир дьэ сириттэн ыыппыта. Ону тэҥэ кэмҥэ көрө-көрө бөттүгэр туран да баһалтан дьаҥ. Бу үөрэммит институппут долбуурун иһэ быһылах. Көрү. Аха. Герцен олорбут диэтэ. Күндү Нам улууһун Модут нэһилиэгин олохтоохторо Мария Егоровна Алексеева аймахтара уонна кини үөлээннээхтэрэ оскуолаҕа бииргэ үөрэммит доҕотторо. Бу биһиги саамай сөбүлүүр, саамай күндүтүк саныыр киһибит Мария Егоровна үтүө аатын үйэтитии боппуруоһа маннык үчүгэй мероприятиеннан сөргүтүллүбүтүн улаханнык астынным уонна эһиэхэ бэйэм кылгас ахтыыбын диэххэ дуу уонна санаабын этиэхпин баҕарабын. Мин билигин бу Мария Егоровналыын бииргэ үөрэммит литературнай институт аудиториятыгар олорон бу видеону суруйабын. Мин санаабар бу сүрдээх символическай диэххэ наада. Мин манна эмиэ биһи курдук тылбаасчыт буолаары үөрэнэ сылдьар оҕолору үөрэтэбин. Быйыл төрдүс куурустар эһиил бүтэрэллэр. Оттон урукку курдук буолбатах, ахсааннара аҕыйах түөрт эрэ киһи үөрэнэр. Ол да буоллар баҕар кимнээх эрэ эмиэ Мария Егоровна туйаҕын хатарар дьонно тахсан кэлиэхтэрэ диэн бэйэм толкуйдаахпын, санаалаахпын. Бу мин олорор хоһум түннүктэрэ Тверской бульвары өҥөйөн турар. Бу Тверской бульвар устун Машалыын биһи 74 сылтан 1974 сылтан 1979 сылга диэри элбэхтик дьаарбайан уонна бу Москва киин уулуссаларынан сылдьан бу аатырбыт Горький аатын литературнай институкка үөрэнэн киһи-хара буолбут дьон буолабыт. Мин санаабар Мария Егоровна Маша, то мин Маша диир буоллаҕым дии. Кини бу литературнай институкка үөрэммит буолан сүрдээх киэҥ көрүүлээх, сүрдээх интириэһинэй толкуйдаах, санаалаах арааһы барытын киин сиргэ үөрэммит киһи быһыытынан анаарар, толкуйдуур киһи буолан улааппыта, үөскээбитэ. Мин өйдүүрбүнэн кини бэйэтэ айылҕаттан этинэн-хаанынан, төрдүнэн, ууһунан биллэн турар өй үлэтигэр саамай сөп түбэһэр улахан дааннайдаах, талааннаах киһи этэ. Онон мин санаабар Кини төһө да кылгастык олорбут буоллар, биһиги сахабыт норуотун культурата, искусствота, литературата сайдарыгар, тэнийэригэр уонна профессиональнай киэҥ таһымҥа тахсарыгар күүстээх үлэни уонна сүдү кылааты уурбут киһи буолар. Күндү доҕоттор, биһи Мария Егоровналыын алтыһан бу институппут кэнниттэн элбэхтик бииргэ үлэлээн турабыт. Ол курдук Библия тылбааһын институтун чэрчитинэн сахалыы тылга саҥа кэс тылы тылбаастаспыппыт. Онтон коллектив улахан этэ гынаман сүрүн күүстээх үлэни чопчу чорботон этэр буоллахха Евангелиелары ол эбэтэр бу саҥа кэс тыл саамай сүрүн улахан суолталаах кинигэлэрин кини тылбаастаабыта уонна ону таһынан апостоллар дьайыыларын уонна хас да соборнай посланиелары тылбаастаан турар. Инньэ гынан биһиги бу алтыһыыбыт институт эрэ литературнай эрэ институт чэрчитинэн алтыһыы буолбатах. Биһи дьиҥинэн оттон оскуолаҕа да бииргэ үөрэммиппит, ол кэнниттэн бу институт кэнниттэн эмиэ Библия тылбааһын проегыгар бииргэ уһуннук үлэлээбиппит. Инньэ гынан ото хайдах эрэ наһаа чугастык бэйэ-бэйэбитигэр сыһыаннаһар этибит. Хара кини бу олохтон күрэниэр диэри бииргэ сылдьыбыппыт. Ити эһиэхэ ыытыллыбыт хаартыскалары көрдөххө хороҕо в общем мин да түһэрбит хаартыскаларым бааллар эбит. Оннук. Мин санаабар бу Модукка Мария курдук, Маша курдук киһи олорон ааспыта сүрдээх үчүгэй, бэлиэ, дириҥ суолталаах. Холобура, кини аатынан уулусса баара буоллар, эдэр ыччаттар, оҕолор ону көрө сылдьаннар тыый бу маннык биһи киһилээх эбиппит диэн уонна Модут школатыгар кини туһунан холобура кылаас чаастара хылын аайы ыытыллаллара эбитэ буоллар эмиэ кинилэргэ наһаа үчүгэй үтүө холобур буолуо этэ. Онон мин эһигини бу үчүгэй үтүө сырдык ыраас сааскы ыам ыйыгар маннык бэлиэ тэрээһини дьаһалы оҥостон эрэргититтэн үөрэн туран эҕэрдэлиибин. Биир дьикти түгэн баар. Онус кылааһы бүтэрэн иһэн биһиги кылааһынан уруоктан күрээн диэххэ сөп. Урут субуотаҕа үөрэнэр этибит, ону ол субуота күн үөрэммэккэбит, ол модукка таххыбыппыт. Уонна модукка тахсан наһаа үчүгэйдик бириэмэни атааран, ровно бу маннык ыам ыйын күннэригэр кулуупка үҥкүүлээн, айылҕаҕа, пааркаҕа күүлэйдээн, таһырдьа тиэргэҥҥэ волейболлаан наһаа да үчүгэй ыраас күндү күннэри атааран дуоһуйа сынньанан намытыгар төннүбүппүт. Конечно, ол кэнниттэн биһини мөхпүттэрэ, ол гынан именно бу саҥа олоххо үктэнээри кынаттанаары сылдьар дьоннор бу Модут сиригэр баран инник көччүйэн уонна күүс-сэниэ ылан сэргэхсийэн кэлбиппит астык этэ. Эдэр дьон быһыытынан оттон бииргэ оннук түмсэн мустан кылааһынан сырыттахпыт дии. Мин онон күндүтүк саныыбын. Онон күндү Модут олохтоохторо, бииргэ үөрэммит одноклассниктарым, Маша аймахтара мин эһигини бу үтүө бачыым диэххэ үтүө бачыым үчүгэй ис хоһоонноох бачыым олохтоммутунан уонна үтүө түмүктээх үчүгэй кэскиллээх түмүктээх буолуо диэн эрэнэн туран барыгытыгар дьолу-соргуну кытаанах чэгиэн доруобуйаны баҕарабын. Оттон мин өр буолбаппын ити Аита Ефимовнаны кыратык хайахпын баҕарабын, эбэн этиэхпин баҕарабын. Мария Егоровнала ой, Мария Егоровна институкка киириэн иннинэ Аита Ефимовналыын туохха Конкурс ааспыттара. Литературнай институкка суруйааччылар союзтара конкурс биллэрбиттэрэ. Уус-уран тылбааска диэн. Ол онно кыттыбыппыт, онно эппиттэрэ төрдөнтөн тахха үлэ киирбит диэн. Ол төрдөнтөн тахха үлэни оччолорго биһи хаамай бу дьэ олох мастодоннарбыт, маастардарбыт, уус тыл маастардара тыыннаах этилэр, бары дьонно улахан хамыыһыйа баар этэ. Ол кинилэр көрөннөр дьэ онтон 10 оҕо үлэтин талан ылбыт этилэр. Ол олор истэригэр бу биһи түбэһэммит Москваҕа тиийбиппит. Онно тиийэн өссө уопсай туох экзамен туттарбыппыт, түөрт предмети. Онтон ол онтон икки оҕобут, үс оҕобут икки оҕобут үс оҕо сыйыллыбыта. Онно онно бу хаалбыттартан ото бу үөрэнэн бүтэрэн тылбаасчыт буоллахпыт дии. Уонна туох диэмин этиэм этэ түргэн баҕайытык диэбиккэ туох ити билигин сөпкө эттилэр бииргэ оскуолаҕа бииргэ үөрэммиттэрэ Маша наһаа үөрэҕэр олох наһаа үчүгэй этэ уонна биһи институппутугар хара маҥнайгыттан биһитини олох эталон института диэбиттэрэ биһи группаны үөрэхпитигэр да үчүгэй этибит туохха барытыгар кыттар этибит тэрээһиннэргэ гин ол иһин даже бастакы курска сырыттахпытына кыһын кими даҕаны оннук ыыппат ректор эппитэ кими даҕаны институт төлөөн туран дьиэлэригэр ыыппат историяҕа особенник суох этэ онон аан бастаан бу литературнай институт төлөөн туран биһитини барыбытын диэбитин уонна саха сиригэр ыыттаҕа дии сөмөлүөтү төлөөн туран аһаа кэлэр барар туохпутун кыһын кыһыҥҥы каникулга ол курдук аны балаан наһаа сөхпүттэрэ нуучча тылын уонна омук тылын билэрбитин омук тылын бу намнар французскай этэ биһи буоллаҕына үс киһи английскай этибит ону эмиэ олох букатын Олох үрдүк таһымнаах билиилээх эбиккит бу бачча ыраах дойдуга омук тылын үчүгэйдик үөрэтэллэр эбит учууталларгыт диэбиттэрэ. Онон ол оннук үөрэххэ уопсайынан оччо Союзтан барытыттан кэлэр буоллахтара дьон ону сорох нууччалар даже хайыы бу диктаҥҥа сочинениеҕа сахалар төрдү биэһэ ким да двойканы ылбат. Ону биир Юрий Алехин диэн кэлин олох биллиилээх поэт буолбута Россия үрдүнэн. Ол уол кытара-кытара эппитэ хайдах мин нуучча киһитэ бэйэм төрөөбүт тылбынан иккиэ суруйуохпунуй бу саха мин аттыбар олорор саха киһитэ бу түөккэ биэскэ суруйар диэн оннук хайаан турардаах эмиэ биир көрүдьүөскэ Аха, оннук Машабыт үөрэҕэр барытыгар дьэ наһаа үчүгэй этэ уонна кэлин бу үлэлиирбит саҥа элбэҕин манна кыайан кэпсээбэппин. Онтон кэлин бииргэ үлэлиир буолбуппут Ил Түмэҥҥэ. Аха, кини буоллаҕына онно олох Ил Түмэн саамай тутаах структуратыгар үлэлээбитэ. Онно мин кэлэрбэр кини начальнигы солбуйааччыта, мин пресс-секретарынан тиийбитим онно. Вот онно хайдаҕый хайда онно дьэ киһи улаханнык ымсыырбат үлэтэ диэбит онно дьэ хайыахпыный уже мин үлэлиир буоллаҕым дии диэн. Онтон дьэ ол бииргэ үлэлээммит бу манна бүгүн эмиэ Ил Түмэнтэн кэлэн олороллор тыл этиэхтэрэ уонна туох диэхпин баҕарабын. Хаамай мин бүгүн долгуйбутум диэн олох ытыахпар дылы диэбиккэ дылы Николай Лугинов эппититтэн хаһан даҕаны истибэтэҕим бүгүн наһаа дуоһуйа долгуйа иһиттим. Аха бу Маша туһунан кини тылбаасчытын кини хайдах үлэлээбитин туһунан кэпсээбититтэн диэххэ, сыаналаабытыттан диэххэ. Кырдьык Билигин эттэххэ биһиэхэ год труда дии. Онон билигин ол үлэ дьонун чиэстииллэр, айхаллыыллар, кинилэр туохтарын билинэллэр. Оттон бу тылбаасчыт үлэтэ олох көстүбэт, олох сыаналаммат, олох наһаа туох үлэ, көлүттүгэс үлэһит. Ол оннук үлэҕэ үлэлээн кэлбитэ Маша өссө тус үлэтин таһынан буоллаҕа дии. Вот, ону сами ийэтэ, эбээтэ ол үрдүнэн Ону хаамай литература хара үлэтэ буолла подстрочник диэн. Дьэ ону ким да билбэт, онно маннык туохтарга киирэр, ити сборниктарга иһин киирэр үлэ. Братская могила диэн ааттыыллар ону суруйааччылар. Ол сборникка төһө да киир, онтукан улаханна да көстүбэт. Онон Маша үлэтэ бу дьэ өйдөнөн, сыаналанан уонна бу бодуттарга Көҥүм этэ бу маннык дьоҥҥутун өйдөөн көрөн өйө аһа үйэтитэргитиэр туһугар махтал.